عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا، وصلوا علي، فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود. Hadith a nakabpun sa kani Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Di nu pembaluya su lebeng ku sa Eid, endu panalawati aku nu, kagina su manga salawat nu na pakasampay sa laki sa apia endaw kanu napantagan. Napanudtul i Imam Abu Dawud. Ya maana nu Eid sa kanu nia ba a hadith, na su kapenggalaw-galaw endu kapedtatangga, pembisita kanu lebeng u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaped a manga guna nu nia a hadith, na su salawat endu su sajahatra salkanin, na apia endaw gatabu su taw na pakasampay lu salkanin. Ikadua, na dikena inisugu i kadtatangga embisita kanu lebeng u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na ya inisugu na kadtatangga embisita sa kanu Masjidun Nabawi, su masjid u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amaingka makauma su taw lu sa kanu Masjidun Nabawi, na mustahab, ya nin maana na mapia, sunnat salkanin i kambisita nin sa kanu lebeng u Rasulullah endu kasalam nin kanu Rasulullah. صلى الله على نبينا محمد.